Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla Kibaaro Network. The Kibaaro Network, ali niŋ ali baadiŋ maa le be jaŋ, wo le mu Pa Manneh ti. N naata le koteke ŋa informationo soto n lafita n niŋ ali ye muŋ talaa ɲoo teema. Informationo ɲiŋ bota moo bulu muŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu baake Gambia la kuwo la, kuwolu la mulu ye a loŋ ko i ka Gambia la fankoo aniŋ Gambia la ɲaato taa ka a naasi, ŋa muŋ loŋ Imam Sanyang na. Imam Sanyang, ŋa a loŋ ko a ka a kaŋo cikandi kuu jamaa la mulu ye a loŋ ko a jikita ko a be mantooroo samba la naŋ Gambia diŋolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Bari butuŋ duŋ, janniŋ n be futa la Imam Sanyang na audio ma, Imam ye ɲiŋ fo ko a diyaamuta Honorable Alhaji S Dabo ye. A ye ɲiŋ fo, a ko a be kuma la Alhaji S Dabo la ko a ɲanta hakiloo tu la le baawo a silata ko moo jamaa be jee i lafita ka jamfaa ke ka futa, ka duŋ Adama Barrow nooma. Bari butuŋ duŋ a be kacaa la a fee ka a yitandi a la ko ɲiŋ commissiono muŋ ye a loŋ ko a be looriŋ, Gambia diŋolu ɲanta i ye hakiloo tu jee baake. Imam Sanyang, a keta moo ti muŋ ye a loŋ ko n soobita ko a be ke la tooɲaa foolaa baa le ti, bari butuŋ duŋ, i ko ntelu si a fo ɲaa wo ɲaa, Imam Sanyang, ate la kumoo wo le be loo la ntelu taa kaŋ baawo n ka a taa ate le faŋo bulu baawo diyaamoo ɲiŋ bi jaŋ, n si diyaamoo ɲiŋ futandi ali la, ali si i lamoyi. Niŋ moo muŋ na hakiloo be muŋ to, baawo n futata wo le to Gambia diŋolu, n kana moo je ko, n kana je ko ntelu na kanoo be kaari le walla n be looriŋ kaari le. Bari muŋ be Gambia nafaa la, baawo ŋa a korosi ko hani President Barrow a ye Gambia tu jee le kabiriŋ ate faŋo la, a ye a miira ko a la interest loota le. So, muŋ tuta jee wo le ɲiŋ ti ko muŋ be Gambia nafaa la, muŋ be Gambia nafaa la, wo maŋ ke individual affairs ti, wo mu Gambia la interest le. N be Imam lamoyi la, n si lamoyi Imam la jaŋ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Yoo, Lamin Menten Sanyang, ko moolu bee kontoŋ na, nte lem ali la baadiŋo Alhaji Haru Sanyang. Siriŋ Bojang na ɲiŋ audio, a ka diyaamu Alhaji S Dabo la kuwo to daamiŋ aniŋ Baba Lee, nte le ŋa a kii naŋ jaŋ. N jikita ko Alhaji S Dabo be tara la ɲiŋ kunkoo kono le. N lafita meŋ fo la Alhaji S Dabo ye ko, wo lem ɲiŋ ti ko, ntolu alimaamoolu mennu ye a loŋ ko doolu ka UDP la tooɲaa faasaa. A maŋ ke ka a fo ko n ka UDP faŋo, atolu jaatoo le faasaa. Gambia la boo, a la kanoo, n ka wo le faasaa. Yoo, siriŋ n na ɲiŋ diyaamoo, a ko Alhaji S Dabo ye meŋ fo ka a fo ko NPP nkoolu ka a tilinta le. N be a fo la Alhaji S Dabo ye ko a si a hakiloo tu. Moo kuruŋo niŋ wo ye i jayi, wolu ne keta moo kuruŋo ti. NPP nkoolu niŋ wolu ko moo wo moo tilinta, wolu ne keta moo kuruŋo ti. Definitely. A si a hakiloo tu baake. Alhaji S Dabo si a hakiloo tu. Gambia maŋ ke i taa ti de. Ɲiŋ ne ɲiŋ commission fuuroo meŋ loo, according to ɲiŋ be meŋ fo kaŋ, ɲiŋ Bojang be meŋ fo kaŋ, commissiono ɲiŋ tarata ite le koto. I si a loŋ ko moo i baarata meŋ na kulloo to, bankee to, Ala be a kalama la duŋ, Ala ka a la joŋ kendoo la ka i yitandi i la. I si i hakiloo tu baake, Alhaji S Dabo. I si i hakiloo tu puru ka Gambia, ka kafu moolu ma, puru ka Gambia tiɲaa. Moo wo moo niŋ NPP nkoolu, i ka i jayi, ite sonta wo la ko i be i jayi kaŋ ne. Ite maarii fanaŋ kafuta le ka Gambia tiɲaa. Definitely. NPP kafoo maŋ naa feŋ na fo ka Gambia tiɲaa. Ntolu te a fo noo la kaari mu NPP le ti, niŋ a ye tilimbaliyaa ke, n be diyaamu la le, kaari mu UDP le, niŋ a ye tilimbaliyaa ke, n be a fili la jee. No. Gambia, niŋ i ye a je, Alkuraŋ karandaa doolu, alimaamoo doolu, i ka diyaamu puru ka UDP faasaa. I ko ŋa a je le ko UDP, tuma doo n jikita wo lem patiyoo ti bii, meŋ ye a loŋ ko Gambia, niŋ i ye Gambia mara, m be soorariŋ kayiroo meŋ na si a soto. Bari atolu moo siifaalu, ɲiŋ meŋ ka fo ne wo lem tooɲaa ti ko, UDP, NPP nkoolu kafoo meŋ be fuuriŋ komi NPP. I ko niŋ wolu ka ite jayi, ko ite moo tilindiŋo le ti. Woto wolu ne ite, automatically wolu ne ite, ite keta moo jenkeriŋo ti, Alhaji S Dabo. Moo kuruŋo te moo kendoo jayi noo la. Moo kendoo dammaa si moo kendoo jayi, a ye beteyaa. Kafu kuruŋo te loo la i ka ite la tiliŋo fo. Kafuriŋ ɲiŋ be tolu, itolu maŋ lafi moo kende la, moo jenkeriŋo dammaa. Ɲiŋ ɲanta ke la moolu baa le ti, Alhaji S Dabo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Imam, m maŋ i la kuma kuntu, i ye a je hadamadiŋo, i be koyi la le doroŋ walla i ye fiŋ. I be ke la tooɲaa moo le ti, walla tooɲaa tanoo moo. Niŋ i ye a korosi, ntelu bee, n na duŋo, Gambia la activities kono, Gambia kanoo wo le ye a tinna. Niŋ n naata naŋ puru ka Gambia la kuwo fanaŋ faasaa, Gambia kanoo wo le ye a tinna. Bari moo doolu be jee i ye privilege soto a process kono, doolu be jee wolu maŋ privilege soto a process kono. Bari doolu ye karaŋ baa le ke a process fanaŋ kono. Wo kamma la, komi n ka a fo ɲaamiŋ na doroŋ, n be muŋ je kaŋ wo maŋ ke hadamadiŋ kuŋ kiliŋo la kuwo ti. Wo mu bankoo la kuwo le ti. Anduŋ wo Imam be wo le emphasize kaŋ. Kaari mu kaari le ti, puru nte Pa Manneh, a too duŋ faŋ Imam Sanyang, Alhaji S Dabo, President Barrow, aniŋ moo doo niŋ moo doo niŋ moo doo, wolu bee le kaaɲanta Gambia. Nte kay, n niŋ muŋ te a ke noo la wo le mu, muŋ ye a loŋ ko a lafita ka loo, ka Gambia diŋolu la feŋo taa, ka a ke a faŋ taa ti, walla ka a miira ko ate kaŋo wo le ɲanta tara Gambia diŋolu kaŋo kaŋ, walla ka Gambia diŋolu la feŋo taa, ka a ke a faŋo taa ti, ka a tala a la dimbaayaa teema. Wo moolu, nte niŋ wo te a ke noo la. M bee kaaɲanta Gambia le nak, m bee mu Gambia diŋolu le ti, in regardless of our opinions, ntelu bee mu Gambia diŋolu le ti. Niŋ tooɲaa naata, ali ŋa tooɲaa fo. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, ali ŋa a fo. Ali ŋa a loŋ ko n ka a fo mulu ye, n ka a fo n faŋolu le ye. Anduŋ muŋ ka taa so jee, n faŋolu la ɲaatotaa le. Bari niŋ i ko United Democratic Party moo, wo le ye ɲiŋ kuwo ke, a maŋ ɲaŋ na a ke la, ɲiŋ doo, wo ɲanta a ke la le, then, sawaayi, a maŋ ke wo ti. United Democratic Party moo a si mistake-o ke noo le, ko NPP moo si mistake-o ke noo ɲaamiŋ na. Bari Ustaz, Imam ye a fo ɲaamiŋ na, wo le, a be laariŋ wo le ɲaa. Loolu na moo kuruŋo loota ko i mu moo kendoo, wolu ne ite la kuruŋyaa tambita ate faŋo taa ti. Parce que moo kuruŋo nene bika a fo moo kendoo ye ko abaraka. Woto moo kuruŋo ye a fo i ye daa wo daa to ko i ye kendeyaa le ke, wolu niŋ ite mu ite faŋo ti, ite faŋo ɲanta loo la le, i ye i faŋo investigate, muna ŋa muŋ kuruŋyaa siifaa le ke. Baawo moo kuruŋo nene bika loo ka a fo moo kendoo ye ko abaraka. Naafikoo nene bika loo ka a fo moo tilindiŋo ye ko abaraka. Always ntelu be, moo bee ka tara opposite side le, naafikoo niŋ moo tilindiŋo bika tara dulaa kiliŋ, moo kuruŋo niŋ moo tilindiŋo bika tara dulaa kiliŋ. Niŋ i ye a moyi luŋo miŋ na moo kuruŋo ko ite mu moo kendoo ti, i tilinta le, wolu ye a loŋ ko i tilimbaliyaa le ke. Ali ŋa continue. Ɲanta ke la ntolu baa le ti de. Kafoo meŋ be kuruyaariŋ komi NPP, wolu ko ite mu moo tilindiŋo le ti. Ndeysaan. Bari i si hakkiloo tu. I si hakkiloo tu. A fele KMC problemoo dunta jee. KMC problemoo dunta jee. Feŋ te fo ɲiŋ corruption fuuroo meŋ ye a loŋ ko a loota i la maafo, i la karoo la. KMC fele problemoo dunta jee. Wo le ye a tinna ko moo niŋ a lafita i tiɲaa la, i faŋo baadiŋo a ka wo le soto a ye i tiɲaa. Definitely. Meŋ sutiyaata i la a ka wo le soto a ye i tiɲaa. Adama Barrow be meŋ target kaŋ, a be a soto kaŋ atolu la fannaalu la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, n ɲanta meŋ fo la i ye. Alhaji S Dabo, ite le mu jumaa ti, fo NPP ɲanta ite jayi la? NPP namana maŋ lafi moo kende la. Kaali be meŋ be a nooma pour ka a tiɲaa teŋ. Kaali be moo kende la, ndoroo kiloo ɲoo. NPP niŋ a la keebaa, wolu le maŋ lafi Gambia diŋ kende kiliŋ na. Wolu maŋ lafi didaaraa la, i maŋ lafi moo la meŋ ye a loŋ ko moo kendoo le mu a ti. Niŋ wolu ka loo ka ite jayi, ite faŋo maŋ maloo, i maŋ sila, i ko kana loo ka wo fo moolu ye. Alhaji S Dabo, ite hakkiloo tu la baŋ? Ɲiŋ makaamoo be i bulu, bari ɲiŋ te labaŋ, i maŋ foloo je, i te labaŋ na jee. Wallahi. Wallahi. Ali ŋa Gambia je, ali ŋa bo kaŋ na jufoolu juubee. N maŋ a fo i ye feŋ ne dii la. Bari wallahi, ali be maaɲaa meŋ na député buŋo to, Gambia diŋolu ye a loŋ ne. Gambia diŋolu ye a loŋ ne de. Gambia diŋolu ye a loŋ ne. Ali fata ka bankoo moolu jamfaa. Moo wo moo sonta ko NPP ka ite jayi le, ite moo kendoo, ite fanaŋ mu banku jamfaalaa le ti. Kafoo meŋ kuruyaata ko NPP, kafoo meŋ ye Gambia jamfaa komi NPP. Niŋ wolu ka loo ka ite la kendeyaa fo, ite maŋ maloo, maŋ sila, i ko kana wo fo moolu ye. According to m be meŋ moyi kaŋ Siriŋ Bojang la. Niŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa, anduŋ ŋa a loŋ ko Siriŋ te diyaamu la a niyo la. Niŋ i ye a je a be a fo kaŋ, a muta i faŋo daa le to. Ndeysaan, ali be moolu dundi la problemoo kono. Niŋ ali lafita duniyaa la, ali taa duniyaa nooma, waaye ali ye bankoo tenkundi. Definitely. Niŋ a tara ɲiŋ ne mu ite soŋo ti, woto ɲiŋ mu masiiboo le ti de. Kuwo meŋ be bankoo kaŋ, ite la baluwo sooneyaata le. Bari taxpayer mennu ka toora, wolu le la baluwo sooneyaandi. Wolu le la baluwo sooneyaandi. Silaŋ moolu bi naa la a la jumaa le la? Moolu bi naa la a la jumaa le la? Doolu be a fo la Bamba tulumbali, Bamba feŋke teŋ, ntolu maŋ suula wo la. Ntolu suulata dookuulaa la, meŋ be Gambia be naa kayiroo kaŋ, meŋ buloo to. NPP kafoo, niŋ moo wo moo niŋ wo diyaata, ite maarii fanaŋ maŋ ke kayira moo ti waayi. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Definitely. Moo wo moo niŋ NPP kafoo diyaata fo ka i jayi, ite faŋo sonta wo jayiroo la. Ite maarii niŋ wolu le mu, المرء مع من أحب, moo ye meŋ kanu niŋ wolu le mu. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Definitely. Barrow niŋ a la moolu dammaa te kuruyaa noo la de. Hani, fo moolu soto ka moo kendoolu tiɲaa. Fo i si moo kendoolu balaŋ moolu soto pour ka moo kendoolu tiɲaa, ka bankoo kasaara. Ite ye a loŋ ne, atolu ye a loŋ ne, biriŋ Adama Barrow, tiɲaari jelu le ke? Adama Barrow ɲiŋ MP meŋ be ɲiŋ jonto. Yara faŋ niŋ Barrow la poosiri, ite be wo le faasaa la. Ɲiŋ according donc kibaaroolu meŋ moyi teŋ. Niŋ a maŋ ke soŋo ti, i kana soŋ a ye ke soŋo ti. Niŋ soŋo mu fanaŋ a bula. NPP kafoo maŋ ke kayira kafu ti. Moo kendoo te soŋ na NPP ka i jayi. Hani doo alimaamoo ka wo le fo. Alimaamoo, alimaamoo le ko Adama Barrow mu moo kendoo, ite faŋo maŋ ke moo kende ti. Adama Barrow ye meŋ ke Gambia diŋo la, aniŋ a la NPP kafoo. I ye meŋ ke moolu la. Hani bii moolu fele kurandiŋ. I be i daa ke la kuu to. Moolu mennu ye a loŋ i ye a laa wolu kaŋ, wolu le samara i siirandi siiraŋ, i sindi siiraŋ baalu kaŋ. Moo meŋ ka loo ko Sidi Njaay niŋ Tombong Jatta niŋ Sidi Njaay ɲolu, wolu be kafoo meŋ kono, wolu ka ite ke moo kendoo le ti. Ite te i faŋo korosi la baŋ? Ŋa a miira i ɲanta i faŋo korosi la le. Bari ali te Gambia diŋ kendoolu bondi noo la, ali duŋ ali te ntolu nimisandi noo la. Mennu be lafiriŋ Gambia la kayiroo kaŋ. Moo wo moo Gambia diŋo jamfaa, Ala be i jamfaa la le. Definitely. Anduŋ moo wo moo ye Gambia jamfaa, pour Gambia la kayiroo kaŋ, i niŋ moo kuruŋ kata i niŋ kana, ali ka jamfaa di daa. Alamaa Ala ye i tenke rek. Amin. Alamaa Ala ye i maarii tenke rek. Amin, amin. No matter how, ite bota kabiila jumaa le to, i bota party jumaa le to. Ali ka meŋ fo ka a fo ko politikoo maŋ permanent soto, i si tara noo jana, i tara noo jana. Ay, moolu meŋ ka i tinti wo la naafikoolu le mu ti. Tubaabudunkoolu la partiyolu jiibe baŋ. Niŋ i naata Tubaabudu, i la partiyolu jiibe baŋ. Partiyolu moolu buka jompinteŋ teŋ komi karte fayilaalu le ka jompiŋ, bari ka a fo ka partiyo ɲaadonkoolu buka jompinteŋ. Ete atolu ye ali la baluwo soto fo a banta. Ali ye n na motoolu taa, ali ka n na kodoolu taa, ali ka ɲaroolu taa. Hani bii ali be continuer le ka ntolu jamfaa. Definitely. Moo kende jumaa le be loo la ko NPP ko, ite moo kendoo le, ite ye soŋ wo la? Wo to ite faŋo niŋ wolu le mu. Ɲiŋ ne tooɲaa ti. Ali jamfaa bula, niŋ a tara ali be jamfaa kuwo le to. Niŋ ali maŋ tara kono, ali kana Gambia diŋo jamfaa. Moo wo moo ye Gambia diŋo jamfaa, i be a je la le. Anduŋ ɲiŋ partiyo meŋ ali be a kono, ali si a loŋ ko moo, ali faa jelu le yeloo bonta ɲiŋ partiyo kono pour Gambia la kayiroo kaŋ. Niŋ dindiŋ moolu maŋ naa partiyo, i maŋ paree ka partiyo fee fo dindiŋ mereŋo meŋ moo maŋ keɲaa loŋ. Jumaa le be soŋ na NPP la jayiroo la? Biriŋ NPP ye wo fo luŋ meŋ, ite ɲanta funti la, i ye a yitandi le ko, n maŋ lafi ali ye kuma n na kuwo to. Bari ite faŋo ka findi ka wo fo ko ite moo tilindiŋ ti, waati jumaa? Ɲiŋ commission fuuriŋo loota i la karoolu la. Ɲiŋ commission meŋ, Barrow lafita a ke la problème ti moolu kunna. Barrow lafita a ke la problème. Barrow la ɲiŋ dalasoo wuli 105, a bee pour futa i kuŋo kaŋ ne. Parliament to, hani i maŋ i buloo wulindi. Bari mennu ye i buloo wulindi, a keta i ɲaa la jee le. Wo doodoo meŋ be ali bala tiyo to. Fuwaaroolu la kodoo, aliyatiimoolu la kodoo. Mennu ye a loŋ ko boori te i bulu, domori te i bulu, jii te i bulu, kuraŋ te i bulu. Ɲiŋ Barrow la ɲiŋ bill fuuriŋolu bee, ɲiŋ meŋ bee ka pour ka taa State House to, ka agriculture bali, ka n na football dinkiraalu bali, ka lopitaanoolu bali, a bee pour futa ali kuŋolu le kaŋ. Hani ali maŋ ali buloo wulindi. Bari mennu ye i buloo wulindi, i ye i buloo wulindi ali kuŋolu le kaŋ. Tubaabu karandiŋolu, ali ka maa ɲaadii le, Gambia tubaabu karandiŋolu mennu ye n na bankoo mara? Muŋ ne ye a tinna ali ka bankoo jamfaa? Muŋ ne ye a tinna? Bari moo wo moo ye Gambia jamfaa, anduŋ Gambia diŋolu la taxpayer ka baluu wo le kono, Alamaa Ala ye i jamfaa. Moo wo moo ka kulloo taamandi pour ite si baluu noo ɲaameŋ, ite si feŋ soto noo, pour Gambia diŋolu ye to, ali ye continuer toora la, Alamaa Ala ye i tenke rek. Amin, amin, amin. Ɲiŋ bankoo meeta bata sanji 22. Definitely. A faa le mu, a borita le mu, a yeemanta le. Ɲiŋ doo fanaŋ ye naa, ɲiŋ ne worse-ta de Yaya Jammeh. Ka lopitaanoolu ke moo faa dinkiraalu ti. Taa Kanifing. Feŋ te jee fo niŋ moo taata jee doroŋ, ka furu keesoo taa le ka taa Kamareng. Lopitaanoolu bee be wo le ɲaama. Régime meŋ ye wo samara, wo moolu, wolu be loo la i be moo kende jumaa le jayi la? I ye soŋ wo, ite ye soŋ wo la jayiroo la. Ite ŋani ite konti ko ite mu moo kendoo le ti. Adama Barrow niŋ a la kafoo moolu, wolu si moo kende jumaa le jayi? Moo ɲanta soŋ na wo la? Ala baraka. Ala wo maari, Alamaa Ala ye Gambia kanandi, Gambia diŋ kendoolu. Moo wo moo lafita ɲiŋ bankoo ye bo n na masiiboo kono, a ye naa kayiroo kaŋ, Alamaa Ala ye i so kayiroo la, n na siiroo biriŋ duniyaa falaake. Moo wo moo be n na palaasoo to, i ka Gambia diŋolu jamfaa duubaa, i ka i jamfaa kulloo to, bankee to, Alamaa Ala ye i tenke rek. Ala kana wo dukundi buray. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. A baraka baake, Imam, ɲa miira Gambia diŋo bee ɲanta i miira la teŋ ne. Niŋ Gambia diŋolu be kuwo kono, i ye moo je a be kuwo la, muŋ ye a loŋ ko Gambia la ɲaatotaa te jee, it is your fundamental right, regardless of who the person is, i ye finti i ye a yitandi a la kuwo, i be muŋ na, wo nte siloo ti. Baawo ntelu bee mu hadamadiŋolu le ti. Hadamadiŋo nak, moo muŋ ka niŋ i ye jii a ka a sele, wo maarii wo le ka mistake-o ke. Anduŋ moo maŋ wara mistake-o ti ɲiŋ duniyaa kono. Woto moo muŋ ye mistake-o ke, moolu sonta i ye a fo i ye, i fanaŋ ɲanta a je la ko i ye mistake-o le ke, i niŋ moolu ye muru ɲoo kaŋ wo dookuwo ye ke. Yoo, baawo ɲiŋ kuwo be laariŋ teŋ ne. Anduŋ ŋa a moyi le imaami ye muŋ fo. Anduŋ a bota daamiŋ to, ntelu bee mu hadamadiŋolu le ti. We have emotions, we have feelings, we have what, ntelu na lafi feŋolu. Bari komi n na taroo United Democratic Party kono, wo maŋ a tinna n ɲanta tooɲaa fo la moolu minnu ye, n maŋ tooɲaa fo maarii wolu ye. Baawo ntelu believe-ta ko feŋ wo feŋ maŋ ke tooɲaa ti, tooɲaa le fisaata wo ti. Ntelu naata jaŋ ne doroŋ ka tooɲaa fo. N naata jaŋ ne puru ka tooɲaa sabatindi. Probably bii n be moo doo taa fo la, saama n be taa moo doo taa fo la, sindi niŋ ŋa moo doo taa fo koteke. Niŋ ntelu fanaŋ taa siita koteke, i be ntaalu le fo la. Duniyaa be teŋ ne. Niŋ moo muŋ sonta i ye ɲaatonkayaa taŋ, i ɲanta soŋ na le i ye tooɲaa fo a ye. Anduŋ ɲaatonkayaa have different aspects. But there would be a day we will talk about all this. Specifically when you are in politics. Kuu le mu ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Surtout ntelu la Gambiyanoo ye politikoo taa ɲaamiŋ na. Muŋ be laariŋ a kuwo kooma. A bee buka saata noo, bari ntelu be a saata la. N be a saata la le, this media is opened to talk to the Gambians. And we are ready to do that. We are ready to talk to the Gambians. We are ready puru ŋa finti ŋa kacaa moolu fee, ka kuwolu yitandi moolu la, ka kuwolu bondi ɲoo to. Niŋ moo muŋ ye concern soto, ɲiŋ media is the right media or rightful media puru i ye i la concern ɲiŋ expose, puru i ye kacaa Gambia diŋolu fee. Feŋ wo feŋ nak, we are ready to cooperate with Gambians puru ŋa finti naŋ, ŋa kuwolu yitandi muŋ ye a loŋ ko wolu be keriŋ Gambia. Ali niŋ ali baadiŋ maa lem, Pa Manneh, Kibaroo Network. Ali abaraka.